vasakul on seal. Aga vasakul võiks korralikult tossu välja. Ja oli küll, jah. Mingit jokutamist ei ole, nii kui autod lähevad, kohe traktor peale ja ei, siin vennad üldse ei mõtle. Kohe radiaali prepiksed. Jaa. Ma tundub, et me kaks suure rattaga autot oligi praegu ainult. Rohkem ei olnudki, mis on huvitav. Slikid olid, väiksed slikid olid. Jaa, ainult väiksed slikid olid, et see on põnev. Okei. Suuri rattaid on siin üldse üsna vähe näha. No ikka väga vähe. Nagu harraldust pigem. Tundub, et see Boosted poisi Kaili Civic ei saanud ka kuidagi stage'ima ennast. Kahjuks. Mis tal juhtus, ma ei pannud tähele küll. Tundub, et ei tulnud Transbreaki peale ülesse. Okei. Ta võttis vist ainult praegu selle timeslipi ära ja vist lähevad veel remontima, mulle tundub. Panin otse starteri, otse starteri. Mis meil tuli? 7-9 või? 7-6. 7-6 või? Jaa. 1.25 spinnis läbi. Spinnis, jah. Jaa. 4.99, 1.25, 60 jalga oli halb ja ma panin suraka sinna juurde ja tunda oli ka, et ta tegi tähtsalt. Veits ja driftis nagu. Ütleme nii, et praegu oli see esimene ots, oli see 4 päeva test enam-vähem, on ju. Ma hästi natuke peale seda sekundit panin nagu juurde, aga vaata, siis on seda, et tehti klientidele täpselt suke hea nagu teema, vaata. Vahet ei ole tehtud, on need on. Selles suhtes vahet ei ole. 760, see oli meie olime, jah? Number 2. Parem on jaa, right. Okei, väga hea. Suits tuli tagant, tuli see teine, ütles kõva suits oli viskas välja. Jaa, kui sa varjul lõid lahti pärast seda, et viskas suitsu välja. Ma ei tahtnud kohe mootorit maha vist selle pärast. Aga jah, siin on see, ma hakkasin rämedat pidurdama kohe, siin on see pidurdusrada on lühike randas. On jah? Ja ma ikka olin tagapiduritel 2 jalaga seal, ma juba teadsin seda, et tagant läksin tagasi pöörda ära. Kahe ratta peale. No sort of, jah. Aga ei, vahet ei ole, et selles suhtes, et jah, see on nagu ma ütlengi, et testipäev on, siis oli see rada oli natukene teistsugune. Et siis oli korjas 1.15, praegu oli 1.25, noh olekski selle võtt maha, siis olekski 7.3 või seal olnud olemas, et aga... Samas kohas. Aga ütleme niimoodi, et ma ei tulnud see praegu aega sõitma, ma tahan, homme vaatame edasi, et täna on pikk maa sõita jälle. Jep. Et paneme asjad valmis ära ja hooldame asjad üle ära ja hakkame liikuma. Et selles suhtes peame vaatama kuskilt, äkki saame teise starteri nupu, et mul oli taga, ma startisin ja siis oli järsku midagi lendas tundsin. Ja siis taga läksin seda, et hakkan nuppu vajutama, siis vaatasin polki midagi, mingi klebi otsad on ainult siin. Ai, plinn. Sain tagant ära, tõmbasin jupla lihtsalt larak ära, panin siia kõrvale sisse. Ai, brat. It's not wrong if it works, nagu öeldakse. Jaa, täpselt. Et sa pead tegema sitemast parima, nagu mis on nagu võimalik. Okei. Et nii, see on aga siis läks edukalt ja me oleme päris heas graafikus täna. Jaa, me oleme täitsa okei. Mis see kell on praegu, ma ei tea. Kell on vist 11 või? 11.26. Kuule, aga maasikas ju. Jah. Siis me saame mingi ühest liikuma täna. Jep. Ei peagi südaööl äkki jõudma. Ei pea pimedast sõitma või ilmselt. Ma olin nii mures tegelikult kõige rohkem selle pärast. Me võtsime kütte välja. Nii. Ennem. Ja ma eile oli VP rekka oli juba minema läinud lõunast. Ja ainuke, mis seal oli, kes müüs seda igasugu nänni, ainuke, mis neil oli seal, kaitsmised välja võtta. Et ainuke asi, mis neil oli 85%-ne. Ja see on probleem tekib selle, et kui sul on paagis bensiin, me laseme paagi täiesti tühjaks rajas, tänavalt sõidame bensiiniga. Ja kui sa valad sisse süsteemis, on nii palju sees, siis selle 85 valad sisse, siis praegu nägin ainult 66% oli etanoli segu. Ma olin nagu... Ütleme niimoodi, et mul käsi kergelt nagu värises, ma mõtlesin, et pekki küll. Ma tean, et me testisime 72%-ga, kui me olime siin. Ja kõik oli okei, et lihtsalt turvaline olla. Ma võtsin 1 kraadi kogu boost'i all süüdet välja, et oleks nagu safe. Aga kiirust oli ka nagu vähe, nii et tegelikult ma arvan seda, et siin võis praegu olla see, ma võtan pärast logi, aga kuna see flex fuel'i correction, kuna ta läks nii palju bensu peale, siis ta nagu võttis vähemaks. Ivar, mul on sulle hea uudis. Sa pead viimast korda neid suuremaid ratta alla panema. Neid talvereffe. No on ju. Homme enam tänaval sõitmist ei ole. Viimane ülesõit on täna. Tundub nii, jah? On kahju ka või? Ei ole. Võtad viilipaari alt ära või? Jah. Okei.
ei mahu siia sõitma taha. Kui konks on taga, on ju? Vard on gramm pikalt saanud, et kui need tegelikult lühemaks teha, siis peaks saama ta vastu stanget tõmmata, siis peaks okei olema. Okei. Sest poltides tegelikult annab regullida. Okei. Aga mitte viisavalt praegu, jah? No jah, ta on lihtsalt liiga pikk, et eks seda siis vaatab off-season äkki. Jah, okei. Noh, aga viimased korrad. Nüüd. Ühe korra pealt veel need stikid alla panema ja siis on korras. Siis on kõik. See tuulutuse toru on, tundub, et siit alt vahelt on natuke hakanud välja jääma. Midagi imitseb seal, jah? Ja on. Okei. See muidugi ei ole kõige parem koht, kus leke võiks olla. Võib ratta alla visata, et midagi väga palju lekib. No siis ta peaks ka väga palju lekkiva, et ratta alla jõuaks. Aga hea ta ei ole igal juhul, et lõpuks ta jääb ju rae peale, et see on nagu väga paha. No, ikka lähevad uued Niki rehvid alla või? Jaa, meil on väga suur probleem, tegelikult on aeglubis vaadates ja praegu ka isegi kui rattakiirus on okei, siis kui on tegu väga raske autoga, siis on hästi suur probleem on see, et kui meil on vanad veljad siin ja need on täiesti pikalt vaata pehme külgsein, siis ta voldib rehvi hästi tugevalt ja ta ei aita rehvi peale üles ära tulla. Puutepind on vähe nagu, aga plödistama. Külgsein on vähe ja, et tal on liiga raske on asi ja mis on siis võimalus on tegelikult Alex Taylor ja teised kasutada samamoodi ja on Mike Thompsonil on siiamaani on kõva sidewall ehk siis pool rehvi külge on täiesti kõva sein. Okei, päris huvitav. Ja ta ongi niimoodi, ta aitab kiiremini rehvi peale üles nagu ära, selle ära. Ta on küll natukene kõrgem, teised on põhimõtteliselt 34 tolli, see on 35, aga meil peaks tegelikult olema seal koopas 35 minustel all olid isegi ühed maikid olid, kes see auto kui nagu tuli. Et ta on natuke teistmoodi, ta on gramm kitsam, ta on 15 oli lai, teised on 17 oli lai, aga see ei oma väga suurt tähtsust iseenesest see. Et siin peab lihtsalt vaatama need roll-out asju, et need oleks 110,2 ja siin peab lihtsalt vaatama alati seda, et nende rehvid oleks nagu ühtemoodi. Siin ära mõndatud 110,2 ja just. Tähtis on see, et rehvide ümbermõõt oleks täpselt võrdne. Et meil oli Pro-moodiga oli ka korra see probleem, et oli kogemata, kui USA saadeti, üks oli teise läbimõõduga ja sa ei saa nii sõita, kui sul on rehv teeb ringi ära ja sul oli 7 sentimeetrit rohkem ühega, ta läheb nagu oliga edasi, siis sa ei saa niimoodi sõita, et see ei ole nagu õige. Aga Michael Thompson jah, lõpetavad mingid kiiresti rehvid ära, nad vahetavad nagu ringi ära, lükkavad need peale ära. Mõnus raja ääres kiire vahetus. Just, ja saame ilusti selle asja nagu paremaks, et siin on jah näha, kui lühike on siin ainult, siin praktiliselt ei olegi mitte midagi tegelikult. Nagu suur erinevus. No ja maikidel on umbes kuhugi siiamaani, siis on mingi tugev külg. Aga see ongi nagu tugev külg, siis mingi metallist võre on sees nagu mingi värk. Jah, nagu konstruktsioonil ongi ta tehtud niimoodi, et tal on kõva nagu külgseinega. Aga vaatame, las nad lähevad peale ära, proovime ühe alla ära, mõneks saad balanssida ära ka teha ja vennad tulid väga mõistlikult vastu, et $1000 oli rehvid asjadega kõik kokku, et nagu tegid väga hea diili meile. Muidu on väga kallid rehvid iseenesest, kõik kuuma rehvid. Et selles suhtes on tänurik, et näha on, et toetatakse Dragi kommuuni ja kogu seda, mis me nagu teeme. Aga me saame, täna on sõit tehtud ja homme nüüd saame, kui vaja rohkem sõita. Et selles suhtes on hea, saame ja it's all good, sir. Jah, et vaatame. Homme siis testime uusi rehve. Testime, vaatame jah, kuidas ta käitab, et toodame parimad. Davai. I mean, that's what I love about you, Kevin. Sometimes though. So we're probably going to leave it here and just ride home with the Tahoe. Kaasvõistleja Kevin Smithil on päris pahasti, lükkas iga silindri vahelt plokikonna tihendi välja, ehk siis sellega mootoriga põhimõtteliselt kõik vajab kindlasti Machine Shopis korralikku korrastamist. No? Näha lihtsalt, kui palju nad on proovime vaatama. Saite uued Miki sussid kätte, jah? Proovime alla, vaatame korra, kas nad ilusti lähevad alla, laseb korra maha ja vajutab peale, et tegelikult aga tundub vist on nagu okei. Ära nii lükka alla, samamoodi. Ja, hästi natuke.
no kas poistel läks soojaks siin toas või? Kaitse sulas ära. Oh-oh. Halb. Natukene on halb. Kas see oli see ventiga kaitse või? Jah. Hakkas kuumaks minema. No siin koha peal aeglaselt tiksusime. Nüüd oli juba ennem tundub, et oli, vaatasin, hakkas järjest nagu ülesse poole nagu jooksma vaikselt. Aga vaatan jah, panen teise sisse. Muidu ta püsib enam-vähem. Aga vaatasin kasti ja mootor hakkasid järsku hakkasid tõusma koos, siis sa saad aru nagu vaikselt, et jah. Muidu ta jahutab siuke enam-vähem. Ma just mõtlesingi, et siin tulebki just kohe tuleb checkpoint, et peame kinni, et laseme natuke jahtuda, aga näe, pidime grammu ära. Jep, aga ei muidu ei ole hullu, muidu saab siuke 50 tunnis lasta 80 rahulikult. Täitsa okei, on ju? Jaa, siukene okei on. Ei ole nagu potsid mõne varu. No siis värsk kaitse sisse ja läheb edasi. Terve päeva vastu ja 24 tunni pidas see vastu. Ma tuli läbi mõelda. Siin tundub mingi populaarne koht olevat treileri burnoutide jaoks. Kohalikud essitavad märkidega võistlejaid burni tegema, nii et no vaatame. Kas keegi annab kuuma? Ai, see oli lahja. No, midagigi vähemalt. Midagigi vähemalt. Just. See on ikka korralik hetero koht siin. Lähme piilume korra sisse, ukse. Lähme piilume korra sisse ja siukseid kohti ei näe iga päev. Siin on pisut huvitavam lokaal. Vaatame, mis siin toimub. Vaatame, mis siin toimub korra. Oleme meie teejuht. Mees siin vilistab. Siukene külaelu käib. Korralik. Jaa. Viimase päeva teine checkpoint, mis lõpetab ka põhimõtteliselt tänavasõidu. Ja siin väikene treilerid burnoutid jälle käivad. Oi, see läks lahjalt. No härrased, viimane checkpoint. Viimane checkpoint. Reisi viimane. Ja hakkab head uju juba tulema. Ja nüüd hotelli ära ning saab natuke puhata ja homme ainult rajal siis. Ma ei tea, kaugel see hotell on. Näitas 45 minti umbes. Nii kõvane. Ja, mitte palju. Päris kurjad pillid lähevad siin treileritega, nii et läks sõit sujuvalt. No, juhtmed siin vähe sulasid ja nagu ikka, kaitsmed läksid ja piitasime oma ägusel, jah. Okei. Panime ta tööle ja mis seal ikka, siin me oleme. Siit te olete? Ega palju valikuid ei ole, tuleb ta tööle panna kuidagi ära sõita. Tõsi jutt, tõsi jutt. Tervitame Kristjanit. Tervitame Kristjanit, jah. Iga päev selle kiia viinud. Jep, no jah, selge. Siis tõmbame joone alla ja sõidame väikselt hotelli poole varsti. No jah, me vaatame korra sisse ka, te vist käisite juba. Ja me käisime tiiru ära, väga äge butiik on tõesti, siin on väga huvitavad pilla. Natukene nähtud asjal ja siis vaatame äkki me saame siin natukene juhet seda paremaks ka teha. Ja ma ikka tegin butiigis sees ka, vaatasime ringi. Väga tore. Väga okei koht on see. Filmida jah üles. Materjali. Päris viisakas asutus on siin. Lähme vaatame sisse. Ja. No ei ole üldse paha. Tundub, et siin Euroopa autosid ei näidata. Tundub nii.
õhtu kõige parem hääl tuleb siit. Tuleb siit või? Tuleb siit. Jaa, 540 Big Black Sherry. Ja palju nitrot? No kõvasti. Kõvasti, omajagu. Ma arvan, et tänase õhtu parim hääl tuleb siit. Tervitused Avo Lehistele, talle kindlasti see Ponto meeldib. Ahkale. 540. Jah. Topel, nitroga üle lahe. Mehed panevad siia just kütsi sisse, nii et tõenäoliselt me kuuleme seda häält täna siin. Lükati voolik järgi. Meil on juba näod on kummi täis, nii et eelmistest burnoutidest. Küll. Jaa. Aagise peal. No kutid, viimane päev. Jalutame sisse Gainesville'i rajale ja oleme tagasi seal, kus alustasime. Nii et Treier peaks kuskil seal taga parkima ja lähme vaatame, mis Andres Ivar siis on kohale jõudnud ilusti. Just. Põhimõtteliselt ilus ja läheb varsti sõiduks. Põhimõtteliselt nüüd on veel viimane triip joonistada ja siis on juba tegelikult nädal lukus ja saab hakata suruma. Jaa, saab hakata piire kompama. Jaa, sest et Treier on siin samas, nii et kui midagi lendab, siis on kõik okei. Just. Tervist, härrased! Tere, unekotid! Olete saanud parema parkimiskoha omale siin, jah? Ütleme nii, et teinekord tasub nõks varem tulla kohale, et siis sa saad nagu mugavama koha peale. Okei, kuidas sõit läks, kõik timm? Meil on hommikul starter on külm, siis ütleme see, mis me tagavara starteri saime selle Summiti oma, siis see ei ole kõige parem. Et me ei tea, kui kaua see kestab, loodame, et ta tänase päeva kestab ära, aga hommikul tegi pähe suht halb aeg külmaga, kui hävitasime. Ai. Aga ei, ma usun, et on okei sellest, sest see ei ole. Seda ma juba eile kuulsin, et ta natukene siukene. Sest tal on see hammasratas on nii palju suurem ja see on suht suur vaata mootor ja kõva klapivedru. Nad on pigem need on mõeldud siuke stokkmootorite või nende asjade jaoks, et siin on lihtsalt see koormus, kui on starteri hammasratas suurem ka eesotsas või teised, mis aftermarketid on väiksemad, siis jõu nagu number on natuke teine. Aga kõik tundub okei, uued rehvid panime alla, keerasime vedruli natuke peale, siis me vaatasime isegi vana rehv on tegelikult sealt poolt on ta ikkagi istutab täiesti maha ennast ära ja oli isegi puutud natuke koopu üles serveni korralt ära puutunud. Et see praegu on kuskil sentimeeter või 2 senti võib-olla kõrgem rehv, siis ta natukene on nagu läbimõõdud suurem. Et lihtsalt, et olla kindel, et ei puutu ära, aga päike paistab, ilm on ilus. Jaa, ilm on ülimõnus. Tänavasõit on tehtud, sellega on kõik timm. Ja nüüd on põhimõtteliselt üks sirge triip joonistada ja siis võib mida iganes teha. Jah, kella 4 sõidavad täna saab sõita, et ma arvan isenesest, et teeme esimese ära ja kui läheb kõik ilusti, siis ma teen talle mingi... Spice'ima natukene. Vurtsu juurde natukene. Vaatame ühesõnaga, proovime, et vaatame, kuidas see uus rehv käitub. Kuna ta on kõva külgseinaga, ma usun, et ta aitab nagu lihtsamini välja meid viia, aga ma jätan suht sama esimese otsa suht sama, nagu me tegime South Georgias ja seal. Võib-olla natukene lihtsalt saad kergelt, aga meil on vaja lihtsalt saada praegu läbi ja siis ma... Üks timeslip. Täpselt, aeg kirja ära saada, 7 kirja ära saada, iga päev 7.
ja siis on võistlus tegelikult. Siis on nagu me oleme, mina olen saanud 100% see, mida ma soovisin. Ega ma ütlesin, et kui õnnestub see kuus ära teha, saaks kirst tordi peale, aga siin on nii palju asju, mis on tegelikult nagu piiravad praegu seda, mis me näeme, on probleemid, mis on vaja järgmiseks korraks korda teha ja siis ma ei näe üldse nagu probleemi, et aga noh, 7 nädalat uut auto tehtud. Tegelikult on väga kõva tulemus. On. Vaadates palju nagu hävivad siin, kes on nagu kaua ehitanud ja teinud. Tundub, et poisid teavad, mis teevad. Täpselt. Sellel on ainult hea meel. Eile õhtul oli ka veel probleem, meil oli kütusepump järsku suri ära ja siis vaatasime kaitse, üks oli nagu jõle imelik, oli kütusepumba kaitse, panime uue, see oli okei. Ja siis oli juba starteri taht nagu raja tee peal nagu tahavad. Aga käima ta läks ja praegu ta on, et tui. Okei, no hoiame pealt. Peab tänase päeva ära kestma. Põhimõtteliselt põhiline, et jõuame line-upi, läheb käima ja siis on juba on okei nagu. Väga paanikas on tegelikult meil vana starter on ka alles, et see ka töötab, aga seal oli mingisugune, hakkas kaitset läbi lööma, traadi vahele panna, siis toimis. Aga mingisugune, peab olema leidlik, kui ühene paanika oli. See oli siis, kui pakkisime autot, siis oli käivitades, vaatasime, et ta-ta-ta-ta-pup vaikus, ta-ta-ta-pup vaikus. Mida toimub? Okei. Hakkas kaitsmeid võtma. Vaata kui ilusti Mati Thompsoni rep siin alla. Kuule täitsa kena on ju. Täitsa nunnu. Väga okei. Aga nüüd on hea. Nüüd on tähtis osa. Võistas päev. Esimesed võistlejad on juba rajale astud, sõidavad vaikselt väiksema klassi rada soojaks ning minu taga parklas on siin enamik võistlejad on edukalt kohale jõudnud ja panevad autosid valmis, saada kätte viimane timeslip, et saaks kogu nädala kokku tõmmata. See on olnud väga vinge nädal, oleme näinud väga palju erinevaid radasid, erinevaid kohti, kus me oleme läbi sõitnud ja 1500 kilomeetrit sõita 6 ja 5 sekundi autodega tänaval, see pole mingi naljaasi. Et see on juba omaette väga kõva saavutus ja käia 5 erineval rajal, teha edukalt triibud ja jõuda kõikidest kontrollpunktidest läbi, et see on võimas. Ja kõigile soovitan kindlasti, kes midagi huvilised, tulla mõnikord seda võistlust jälgima, sõita terve nädal kaasa, et saada tegelikult aru, milles asi on, aga üliäge ja jälgin siin üleval on vaikselt sõita ja lähen ronin alla niipea, kui Andres saab auto käima panna ja line-upi liikuda. Et siis suurte slikkidega läheb natukene aega veel, et väljas on niisugune, mitte külm, aga pigem niisugune kergelt jahekas ilm ja natukene läheb aega, kuni me saame siin Gainesville'is viimast triibu kirja ja saame siis nädalale joone alla tõmmata. Väga vinge, super! Noh, kutsuti line-upi viimaseks tiiruks. Viimane tiir, jah. Vaatame, kas see õnnestub. No miks see peaks õnnestuma? Panime uued rehvid, ma panin natuke spoissimat tuuli, ma mõtlesin, et kui juba, siis juba, et ärme hakkasid veditama, et Ivar tahab, et me teeks ühe ringi veel vähemalt, ma arvan. Kuusamaa kõrda. Kuusamaa kõrda, okei, no selge. Ütleme nii, et kuus ära tead, ma pean veel panema. Paneme. Siis paneme, jah. Okay. Ühesõnaga vaatame, kuidas uus rehv toimib. Ma kõrdan need jäik rehv, siis ma natuke kikkisin talle juurde, aga ma ei usu, et ta läbi lööb. Kõige suurem mure on see, et me keerasime vedrule praegu peale, aga näha on isegi tegelikult teine rehv, enne juba tääl on õrad puutud nagu rattakoobast üles. Koopas ära nägid. Ja. Et nüüd on näha nagu selle kummitõstis kõrgem amorti peal, et näha palju ta vajub alla. Et nüüd näeme ära, mis ta nagu teeb. Me natuke keerasime vedru jäigemaks, et ta nii palju alla istuks. Ja siin on tegelikult see teema ka. Ei, tegelikult see külg kõvas ei mõjuta seda, kui palju ta amorti kui alla käib. Selles mõttes, et pigem on fiilipar püüab nagu nii esimese asjana selle kinni, aga kere vajub ikkagi peale läbi vedu. Et on mis ta on. Kõrgem rehv on natuke all, sillanurk oli okei praegu ja vaatasime, et väga ei muutunud. Okei. Tundub nagu okei, aga no vaatame. 6. päev. Me oleme siin. Me alustasime seda asja ja mingi silindriga oli probleem, siis ütleme niimoodi, et see nagu seda ma suht moti maha esimene päev, aga tänaval sõitas tuli kõik tagasi ja siiamaani... Mis seal tõenäoliselt oli, siis mingi tükk oli vahel või midagi, ma ei kujutagi ette, mis seal olla võis? Tegelikult öeldi see, et on tüvikäigul, me panime käima, kui oli kange etanoli segu ja ta tiksus mingi 10 minutit koha peal soojaks, vaata õues oli -kraadid ja kui on kange etanoli segu, üks mootorita ütles, et ta peseb lihtsalt silindri seina pealt õli maha, ei ühenda korrektult ära, sellepärast ongi, et negusooja natuke pööret, tuleb silindri kohe järgi, aga tüvikäigul kukub ära ja pärast, kui panime bensiini segu, oli nagu okei, mootor läks kuumaks, ta uuesti määris ilusti ära ja... Ehk siis klapiga tegelikult mingit jama tõenäoliselt ei olnudki, jah? Võimalik, et ei olnud, aga meil on uued klapid traileris nüüd olemas ja igasugu muud varuasi ka varumised, mis on nagu vaja. Aga vaatame, teeme selle ära, tegelikult on üldse on äge. Uute rehvidega siis on vaja teha korralik purnakas vist sisse või? Et see kiht maa saada või? Ivar läheb hoiab eest kinni sealt. Lükkame niimoodi vasakule parema, nagu baikidega tehakse. Igat pidi aitab ära. Viiliparista saab ratta töökava. Ühe käega?
tugev poiss, ühe käega. Jaa. Paremat kätte ei tohi kasutada. 2 nädalat on niimoodi ringi teada. Mootorit iga päev kuradi hommikul klappe tõmmata läbi, saad võtme käest anda. Ma tunnen ise ka, et kõik liigutused on aina vaiksemalt läinud. Kõik käis kiirelt, siis praegu kõik nagu aeglased, vaiksed. Hommikul mees tõusis voodist üles, hakkas esimene asi ainutusharjutusi tegema. Ma ei Opa. ole seda terve nädala jooksul nagu näinud. Ja. Taha ja jalg kätte ja hundiratas ja... Asi on juba kehvaks läinud, Ei ole hullu midagi tehtud, kõik on hästi. Ja kui õnnestu esimese korraga, siis kui õnnestu. Meil on võinud sõita kella 4. Kella 4, teine ring, ma usun, et korra saab veel. Jaa. Väga ei ole, ma arvan, et 2 ringi on, sest tegelikult on ju, ma ei tea, kui palju autosid väljas on, aga mingisugune 100 tükki on väljas. Üleeile öeldi üle 10% on väljas. Ossa rääkis, no see on päris palju tegelikult, sellest meil oli, no siis on 40 autot juba ja eile läks ka päris palju läksid. Samil läks ju meiega koos sõiduga, lõi kepsu välja küll, et mootorit puruks. See oli see Orlando sõit, on ju? Just Orlando, jah, eile sõit, kui sõitsime Samiga koos punase rootslasega, et siis tal läks kahjuks mootor ära. Kehva, väga kehva, kui nii juhtub. Siis number 1 koha peal ju radiali auto, see valge Mustang, see läks põlema, see lõi käigukastis või midagi ära. Tal vist oli see, et käiguga või selle driveshafti, kardaani mingi ühenduslüli läks katki ja siis tõmbas igasugused liinid ja kaitsed seal põhja all katki ja tegi hullult palju pahandust. Ja see oli päris paha. See oli väga halb. Kurb, jah. Aga eks nii on, 4 skandinaavlases 2 on sees. Niklas ja meie, et selles suhtes 50% sees, et me oleme tublid. Aga üritusel on lahti, kokime varsti ära ja lähme teeme ära. Davai, lähme teeme ära. No pole paha. 7.35. Korra. Jaa. No, siit on hea põhi minna kuutu, ma arvan. No ma arvan, et siit saab juurde keerata küll veel. Ma arvan küll. Päris hea, väga ilus otsetriip oli. Oli tõesti. Ja ma natuke mõdendasin seda uut rehvi, aga kõik läks hästi. Kohe, kui 60 jalga ei tehtud, siis oli näha, et tuleb. Põhimõtteliselt. Ma vaatasin, ma ei oodanud isegi kaamer, ma vaatasin siis seekord juba autot, et kuidas ta läheb, et mis juhtub, aga ei, väga hea, super. Super. Ma vaatasin auto üle ja paneme spaisimad heade peale, aga ma Andresele võimaluse jätta muuta. Seitse 35. 190. Päris korralik. Hullult suitsis taga. Räige vasakul poolt. Ja taga panin käima ka, tuli rämedalt sõits, aga praegu see on klapisele tihend või midagi on ära jäänud. See on natukene nii. Mis 60 jalga peale? 1-2 aga ta natukene minu arust spinnis. Ma ei tea, kuidas videosteks pärast saame vaadata üle aegluubis, mis ta tegi, aga ei mingit tire-shake'i kõva külgseina, aga jumala hea oli minna, lihtsalt lähed nagu ees nagu, alguses ta nagu natuke jah tegi, aga ma vaatan selle kiiruse üle, mis ta on 0.05 reaktsiooni aeg, fuck yeah.
aga Korralik. meil on tehtud. korralik. tehtud, nädal on tegelikult tehtud. ei tea, kas see vastane natuke tahtis seal lebida või mis ta seal tegi? Ma ei tea. Aga no ma ei lähe sisse ennem kui kuradi... See ei ole turboauto ka ju. Ma mõtlengi, oleks turbokas, ma saan aru nagu, aga ta sai aru, et ma vist ei lähe kuskile nagu, siis oli nagu tal... Sellega on kogemus olemas, ütleme nii. Seda nagu ei taha teha. On timeslip olemas, siis põhimõtteliselt on Sikvik meie jaoks... Ei ongi läbi, me rohkem tegelikult on ei läbi, sõida, jah. kuna mootor suitseb nii palju, ma tahan olla kindel, et kõik on okei. Ja Jaa. me saime täna ilus ajakirja ka, et Oota, kas see oli nüüd parim praegu ju? see on parim, jah. See on parim, nädala parim. 735, mis 738 oli Jaa. seal ja 189, praegu 190. Et selles suhtes on kõik on nagu okei. 60 jalga on 1.2.0, aga just Alex Tayloriga ka tagaotsas rääkisin, ta ütles ka, et kui ta pani need rehvid alla, ütles, et elu on nii palju lihtsam kohe. Ütles, et nagu suur vahe, et kas sa sõidad suure kuradi slikiga või võidad sellega, et seal on nagu suur vahe. Aga Võimas. tehtud, Üliäge. tehtud. Super. Äkki nagu väga hullu ei tundu kohe olevat. No see tundub, et see... Üks, mis on õline, on ju. Jah. Sealt pressib ikka korralikult. Aga viimane ka vist või? Sealt on tulnud kogu aeg ja siit ka, jah? Siit tuleb hullemini vist. Jaa, see on kogu aeg olnud õline pärast sõitu. No siis vist õlileegiga pole mõtet uuele katsele minna, tundub. See läheb järjest hullemaks kogu aeg. No Sten, tõmbame nädalale joone alla. Oleme siin kõvasti reisinud ja kuidas steigid jäid täna? Steigid olid täna täitsa head. Olid, on ju? Jaa. Ma ütleks, et ühed parimad, mis me siiamaani saanud oleme, et see brokolli oli nii roheline, ma panen see pildi vahele pärast. Jaa. Et me pole midagi nii rohelist veel see nädal söönudki. Selle viimase 10 päeva jooksul. Just, see oli tõenäoliselt kõige tervislikum asi, mida me oleme söönud selle. Ja see oli tõenäoliselt ka võis tehtud, aga ikkagi oli hea. Jaa. No Ivar, sul korralik pingelangus või? Jaa, läheks magama ja Läheks magama, on ju? Mis see kell on siin? Noh, kell on siuke 6, on ju, aga... Kuunal on piisavalt võlgu olnud. Jah, tõmbab pinge maha, on ju. Andresel ka juba poole neist silm kinni juba ja... Me just võtsime kokku siin selle kõige rohelisem asi, mida me selle nädala jooksul söönud oleme praegu, et korralik. See oli ikka võimas nädal ja ma arvan, et mehed on siin omajagu läbi elanud ja tahaks minna hotelli magama, aga ei saa veel. Õnneks oleks meelde küll, jah. Jah. Kuidas see oli, et kõige karmim hardest vacation ever või? Kuidas see oli? Hardest holiday. Kõige karmim puhkus eesti keeles, mis sul siiamaani üldse olnud on? Mis saab võtta mingi nagu T-särk oli põhimõtteliselt, jah, T-särk, aga see on tõsi ka. The hardest vacation you will ever have oli see inglise keeles, aga... Jah, aga ta on. On, on ju? Jaa, kannikaid ei tunne siiamaani. No need Longhorni... Alumiiniumi maitse on siiamaani istme, alumiinium on siiamaani söönud. Need Longhorni istmed olid õnneks päris pehmed nii-öelda, et saab natukene seda vormi tagasi ümargusemaks. Ütleme, et Tahosse sisse istuda kuidagi imelik, kuidagi väga kahtlane on sõita sellise asjaga. Imelik oli üks teksapüksid jalgadel omanda, et pole neid ammu kandnud. Midagi ei haise seljas. Jah. Ja kas tegelikult see on karm jah, et kui sa südaööl jõuad enam hotelli, siis nagu... No sa jääd nagu klõpsusti magama selles. No mina jään jah, keegi lülitab Sina kogu jääd. pistiku seljast välja. Mul läheb aega, kui ma selle Ivar tegi eile õhtul traktori müraga ära harin. Tähistasime, eile õhtul oli Ivar tegi väikse segu. Ma võtsin vist, kui ma jõudsin ühe loksu sealt võtta, siis ma panin näoga patti ja lihtsalt, aga Ivar pärast üritas juua seda ära, aga pool oli ikka järgi. Kolmveerand ja jälle seal, et... No aga mehed, ma arvan, et tõmbame joone alla ja siin on väga kõva nädal olnud, et saame sellele videote saagale siis joone alla tõmmata ja oli ülikõva nädal tegelikult. Jaa, ütleme niimoodi, et see, mida me soovisime, see sai ära tehtud, et küll 6 nagu oli mõttes, aga seal on autol on päris omajagu nagu puudujääke, mis nõuavad nagu tööd. Et vaatame, viime auto praegu Riki juurde garaaži tagasi ja tõmbame natuke ringe ja mõtleme. Rick on juba ise on jube excited, et ma muretsen teile treileri ja teeme need asjad ära ja kergema alu treileri, et suveks tagasi ikka siks saame üle ka. Ma ei tea, praegu ei taha selle peale mõelda, aga tegelikult oli ülikõva nädal ja ta on väga teistsugune nagu nädal. Jaa. On jälle mida mälestada. Absoluutselt. Nii et supermehed. Jüri, lõpetame. Andres,
Ivar, Sten. mis Sten ütleb selle peale? Welcome to Coco Beach. ikka, Sten tahab minna randa päevitama. jah. Nii ta ütles. Tõmbame joone alla ja siin. Tšau. Läheme.